Вай юкъе ямарт, зулам, зе юкъе ца дайта, бусалба адамашна юкъехь юкъаметтиг йоха ца яйта, шайна юкъехь варе ларлуш хилалаш, шайна юкъе вас ма яйталаш, питана ма кхоссийталаш. Туркой, туркой пачхьалкхе вайна чӀогӀа гӀуллакх дина, бусалба йолуш, дерриг дуьне тӀехь и бусалба ша хилар вайна гӀо дар дерриг дуьне тӀехь вайна хьагойтуш до. Шуна юкъехь кечдина чӀогӀа питана бу юкъехь кхосса. Ас дехар до цаьрга, къинтӀера а бехий вайна, вай бахьана долуш, вайгахь еана хало бахьана долуш, шайна вас енехь, хало тӀеенехь, оха дехар до тахана тхуна гечдар, къинтӀера довлар. Цаьрга массаьрга а маршалла луш, дехьаш болу кӀентий ларбеш, кхин бале ца доккхуьйтуш. Вайх и йоцурш гӀазкхийн дог ца кхарбийтуш, вай барт цхьаъ буйла хууш, бусалба адам цхьаъ буйла хууш, дерриг дуьне тӀехь машарехь, церан пачхьалкхой, паччахьо, президенто ма баххарехь, и дан дерзий. Церан парти, ислам парти, бусалба парти куьйгалхочун Эрдогана ма баххара дан дерзий. Машарехь вовшийн къинтӀера а делий, диканца дӀадерза хьовсалаш шайн ницкъ кхочуш. Вай бахьана долуш, цу юкъехь питана, вас, зулам цхьаккха а агӀор. Дала аьтту бойла шуна, Дала сий дойла, Дала къинхетам. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀу акбар.